for that. Y damos odú por ello. And not only that, not only we give our normal Chodesh Terumah, Y no solamente damos nuestra terumá, nuestra ofrenda voluntaria normal, but we sow our seed. pero sembramos nuestra semilla. So I'm going to keep today's message short. Así que voy a mantener el mensaje de hoy corto. You could invite everybody back in, Y pueden invitar a todos de nuevo a que regresen. and we can get started. Podemos comenzar. We're going to keep today's message short, Vamos a mantener el mensaje de hoy corto. but before I forget, Pero antes de que se me olvide, the reason I'm going to keep it short is, number one, I'm hot. la primera razón por la que lo vamos a mantener corto es Number two. porque tengo calor. Number two, we have guests, and what are you laughing about? It's funny. But it's true. Yes, it's funny. We have guests and visitors, Tenemos invitados and I never know which of our guests and visitors y nunca sé cuáles de nuestros invitados come from a 6-hour background, vienen de un trasfondo 6-hour service background. de estar en un servicio 6 horas Now, I might offend somebody, y quizás ofenda yo a alguien and who comes in that we've never known y before quien viene que nunca hemos conocido antes with a retrospect. con traseros bautistas. Did you guys understand what I said? ¿Entendieron lo que dije? We're Baptist butt. Con un, Baptist butt. con un trasero bautista. Part of the frozen chosen. Frozen chosen. Parte de los escogidos So congelados. we're not trying to offend anybody. I did that last time we had a visitor. No queremos ofender a nadie. Hice eso la última vez que tuve I don't una have to work too visita. hard. It seems like I don't have to work too hard to offend people. Parece que no tengo que trabajar muy duro para ofender a la gente. But seriously, we keep it short, Pero hablando en serio, lo vamos a mantener corto, especially when we have visitors. especialmente cuando tenemos visitas. And then hopefully as they become part of the Y community, luego esperamos que al ellos formar parte de la comunidad, we can pull out our 5-hour service. podemos presentarles nuestro servicio de 5 shows. But don't be too dismayed, Pero no se molesten, because I also came from a Baptist background. porque yo igual vine de un trasfondo And I love bautista. my Baptist brothers. Y yo amo a mis fraternos bautistas. Before I forget, Antes de que se we me want to olvide, officially queremos oficialmente welcome our visitors, darle la Baruch Haba bienvenida a nuestras visitas. Brother Lucian. Nuestra Gil Lucia. Let's give YHUH a big todah rabah. And Johnny is back with Y us. por Johnny, que está con nosotros, A returning visitor. una visita que está regresando. And so we're always, visitors are important Las visitas son importantes because they keep us focused porque nos mantienen enfocados and they keep us excited. y nos mantienen animados. Not that we don't keep each other excited, No que no nos mantengamos el uno al otro animado, but we become familiar pero que nos familiarizamos with one another. el uno con el otro. So Baruch Hashem Yahuwah. Así que exaltado sea We Yahuwah. praise Yahuwah for our visitors. Exaltamos a Yahuwah por nuestras And visitas. we're going to have about 70 people visiting Y vamos a tener unas 70 personas in our visitantes Island Breeze conference, en nuestra conferencia de la brisa de la isla, April 20th through the 22nd. del 20 de abril al 22. We are going to have about 70 folks. Vamos a tener cerca de If you unas want- 70 personas. If you want to join us Y si quieren unirse con for nosotros Passover, para la Pascua, you need to let us know. necesitan hacernos You're saber. welcome to be with us for Passover. Están Baruch Haba bienvenidos But- para venir a estar con nosotros para la You Pascua, need to let pero us know. necesitan hacernos saber. And the approximate cost Y el costo aproximado for adults para los adultos at this point en este is momento 25. es $25. For children, Para los niños it's 10. son $10. We charged 20 last year, Cobramos $20 el año pasado and we barely covered our costs. y casi ni cubrimos nuestros costos. I don't think we did cover our costs. Creo que no cubrimos nuestros costos. It came out of the kitty. Procedió de So please, la canasta. if you plan on coming, Y si les gustaría 20 venir, 25 for the big boys, 25 para los grandes. and for the babies, we're not gonna charge you full price. Y para los chiquitos, no les vamos a cobrar el precio. Probably completo. 10-ish, something like that. Quizás $10, algo así. We don't expect you to pay full price. But we don't make any money. We just cover our bill. No ganamos dinero. I'd like to make money if you could simplemente show me how. Cubrimos los gastos. That would be nice, but that's not what happens. That's not what winds up happening. Eso no es lo que pasa.
I wouldn't mind making a few shekels for the ministry. No me importaría hacer ganar unos cuantos shekels para el ministerio, pero eso no es lo que acontece. So I'll be preaching a few half hours today. Estaré predicando unas cuantas shaot, A message entitled, un mensaje titulado The Joy of Your True New Year. El júbilo de tu año nuevo real. The joy El júbilo of your true new year. de tu año real nuevo. There are so many things Hay tantas cosas to be thankful for por las que podemos dar hotu, that gracias, we know que sabemos and y understand comprendemos the true year. el año nuevo. Now, the first thing we do in our ministry, La primera cosa que hacemos en nuestro ministerio, I beg you not to take anybody's word for anything. les ruego que no reciban así de la nada la palabra de cualquier persona. To check the word for Que yourself. siempre confirmen la palabra por sí mismos. If you can't find it in the word, Si no lo pueden encontrar en la palabra, there's one reason for that. hay una razón para ello. It's not in the word. No está en la palabra. So don't come in here thinking, well, this is not my kind of thing. I go to a different place. I used to go to a different place. I'm looking for something else. That is childish behavior. Así que no vengas aquí. And we don't want to have childish behavior. Así que no vengas aquí We want to have pensando, mature disciples. oh, esto no es a lo que estoy acostumbrado, esto no me gusta, antes no recibía de esto, recibía otra cosa, pero ese no es el comportamiento y pensamiento de un aprendiz maduro. Our attitude is this. Nuestra actitud debe de ser esta. If it's in the word, Si está en la palabra, it's because it is the es word. porque es la palabra. If it is the word, Si es la palabra, it's for me. es para mí. And it could lead me and guide me and change Y me. me puede liderar, cambiar y transformar. Regardless of where I came from. No importa de dónde he venido. What's your problem? What's your excuse? Tu problema y cuál es tu excusa. I came from a Jewish background. Yo vine de un trasfondo judío. I was bathed in religion. Fui inmergido en la religión. You know how many bathtubs I had to jump out of ¿Saben de cuántas tinas tuve que brincar to be here today? para estar aquí hoy? Worshiping Yahuwah Adorando a Yahweh. in Ruach and Emet? En Ruach, en espíritu y en You know how many religious La bathtubs I realidad. had to jump out of? ¿Saben cuántas tinas religiosas tuve que escapar? In other words, if we're hungry En otras palabras, si tenemos hambre and we're y thirsty, si tenemos sed, what's going to happen? ¿qué es lo que va a pasar? We're going to find righteousness, Vamos a encontrar la rectitud. right? When we're hungry and thirsty, Cuando tenemos hambre y sed, they will be filled. ellos serán llenos. Blessed are those who are hungry and thirsty, Baruch son aquellas personas que tienen hambre y sed, for they shall be filled. porque ellos serán llenos. Go with me, please, to Shemot, Vayan conmigo, por favor, al libro de Shemot, Éxodo, chapter 12, verses 1 and 2. capítulo 12, versos 1 y 2. Now, I want Éxodo. to apologize because for a lot of us, this is a review. Y les quiero pedir disculpas porque para muchos de nosotros este es un repaso. But I don't want to apologize because some of you will be hearing this for the first time. Pero no les quiero pedir disculpas porque algunos de ustedes van a estar escuchando esto por primera vez. And by nature of the feasts of Yahuwah, Y por esencia, las fiestas de Yahuwah they're rehearsals, son ensayos, they're son repetitions. repeticiones. So a lot of the things we taught in the Así que past, muchas de las cosas que enseñamos en el pasado you're going to hear again. las vas a volver a escuchar. That's just the nature of repetition, Esa es simplemente la esencia de la which is repetición. one of the reasons the feasts roll around all the time every year. Una de las razones por las cuales las fiestas vienen vez tras vez cada año. To get you ready and prepared for the wedding supper of the Lamb when he marries all his Para wives. conseguir prepararte y equiparte, entrenarte para las bodas del Cordero cuando el Cordero se case con todas sus esposas. Matthew 25, Mateo 25. 10 virgins. 10 vírgenes. They're all married to one bridegroom. Todas están casadas con un novio. 5 go in, 5 miss 5 entran y 5 se quedan atrás. the kingdom of Yahuwah. Afuera del reino de Yahweh. And they die in the kingdom of heaven. Y se mueren en el reino de los The cielos. kingdom of heaven means the invitation of heaven. El reino de los cielos significa la invitación a los Shamaim, So a we are los the- firmamentos. We are like those 5 wives Nosotros somos como esas 5 esposas, who obey Yahweh. novias, que obedecen a And when Yahweh. our bridegroom returns, Cuando regresa nuestro we're novio, all going to go with him todas vamos a ir con él, into the wedding. entrar a la boda, a las bodas. See, because if Yahusha ¿Ves? Porque si Yahusha is only married to one of us, estuviera solo casado con una de nosotros, there would only be one person that would be saved. solo habría una persona You. redimida, tú.
Where would that leave me? ¿En dónde me dejaría eso a mí? So we don't want religion. Así que no queremos a la religión. He has a one flesh covenant Él tiene un convenio de una carne, un bazar ejad, with all his children. con todos sus hijos. Go to Exodus 12, Vamos a Éxodo capítulo 12, verses 1 and 2. versos 1 y 2. And we read, Y leemos. Yahweh spoke to Moshe Rabbeinu Yahweh le hablamos a nuestro maestro and Aharon y a Aharón in the land of en Mitzrayim, la ex tierra de Mitzrayim, Egipto, Egypt. diciendo, Now watch this. vean esto, Verse 2. verso 2, This month este mes will be the beginning les será a ustedes el principio of your months. de sus meses. Now, before we get happy, Antes de alegrarnos, we have to define who's the you. tenemos que definir Right. quiénes son He ustedes. says your months. Dice sus meses. Is he talking to a sect, a group, Está hablándole a una secta, a un grupo, a non-Israelite nation? a una nación no israelita. Look at verse 2. Vean el verso 2. He says, this month, Dice este mes, the month you're about to leave Mitzrayim, el mes en que están a punto de irse de Mitzrayim, today, hoy, the first day of the first el month, primer día del primer mes, is the first month, es el primer mes. in Hebrew, Rosh Chodashim. En hebreo, Rosh Chodashim. So it is wrong to say Así que es equivocado decir that every new que month cada mes nuevo is a Rosh Chodesh. es un Rosh Chodesh. There's only one Rosh Chodesh Solo hay un Rosh Chodesh. today, Hoy the first day es el primer of the día first month. del primer mes. All the other first days Todos los otros primeros o primicias de meses, of the second month, del segundo mes, the third month, del tercer mes, are merely Chodashim. nos referimos a ellos como Chodashim. Chodashim. Now, who is you? ¿Quiénes son ustedes? It says, it shall be the Rosh Chodesh Dice, les será a ustedes el Rosh Chodesh for you. para ustedes. Well, we let Scripture define Scripture. Dejamos que la escritura defina Don't la let any escritura. preacher use eisegesis, No dejes que ningún predicador interprete la escritura where he injects his own opinion inyectando su propia opinión and bias and culture a través de sus propios prejuicios y su cultura into the text. en el texto. Let verse 3 tell us what verse 2 is talking about. Deja que el verso Why? 3 te diga de qué está hablando el verso 2. ¿Por qué? Because the text taken out of context Porque un texto sacado de su contexto is developed into a se convierte en un pretext pretexto or falsehood. o una falsedad. If verse 3 cannot explain verse 2, Si el verso 3 no te puede explicar el verso 2, then I don't have the explanation. entonces no te tengo una explicación. And I got to go to where? ¿Y tengo que ir a A dónde? preacher factory? ¿A la fábrica de No, I got to go to verse 4 No, tengo que ir al cuarto verso until I find the context. hasta yo encontrar el contexto. Speak to the congregation Háblale a la congregación of de Yisrael. Israel. So the you Así que ustedes is Israel. son Israel. And as you know, every born again believer Y como saben ustedes, todo creyente nacido de nuevo is a member es un and miembro a citizen y un ciudadano of the Commonwealth of de Israel. la mancomunidad de Israel. According to Ephesians De acuerdo a Efesios, chapter 2, capítulo 2, verses 19 through 22. versos 19 a 22. You were aliens. Ustedes eran extranjeros. You were foreigners. Ustedes eran fuereños. You were strangers Eran extraños from the covenant of promise. del convenio de la promesa. But now those who are far off Pero hoy aquellos que estaban lejos are made nigh by the blood of Mashiach. han sido acercados a través de la sangre de Mashiach. And you are equal Y heirs, son herederos iguales, fellow citizens compatriotas, ciudadanos, Of conciudadanos the Commonwealth of Israel. de la mancomunidad, la nación de Israel. Every born again believer Todo creyente nacido de nuevo is a es citizen un ciudadano of the worldwide born again de los nacidos de nuevo por todo el mundo, nation of Israel, de la nación de Israel, renewed covenant Israel, el Israel del convenio renovado, also known as the body of the Messiah. igual conocido como el cuerpo de Mashiach. The church calls it the body of Christ. La iglesia lo llama el cuerpo de Cristo. We call it the body of Messiah. Nosotros lo
lo llamamos el cuerpo del Mesías. Galatians 6:16 Gálatas 6:16 says that in Mashiach, dice que en Mashiach nothing matters, nada importa, neither circumcision ni la circuncisión, or ni la uncircumcision. incircuncisión. That doesn't mean circumcision. No quiere decir la It circuncisión, means your background. quiere decir tu trasfondo. If you're circumcised, you have Hebrew DNA. Si eres circuncidado es que tienes ADN hebrea. If you're not circumcised, you come to the Messiah without Hebrew DNA. Pero si tú no eres circuncidado, es que tú has venido al Mesías sin la ADN hebrea. So your background and your DNA does not matter. Así que tu trasfondo, tu historial, tu cultura Go to Galatians no importa. 6:16. Vamos a Gálatas I see some 6:16. holy looks looking at me, so Unas I miradas want to take you que me están viendo. to Galatians Y los quiero 6:16. llevar a Gálatas 6:16. Maria, make me so kind. See if you can get my notes without cleaning them. I mean, they kind of do need a cleaning, but this is not the right time. Thank you. Galatians 6:16. And I might even take you to Ephesians while I got you there. Gálatas 6:16 y quizás hasta los lleve a Efesios, mientras que están ahí. Baruch Hashem Yahuwah. Exaltado sea el nombre de Yahweh. I said Baruch Hashem Y que Yahuwah. exaltado sea el nombre de Yahweh. 6:16. Gálatas 6:16. For in the Mashiach Yahusha, or to be a disciple of the risen Savior. Y todos los que anden conforme a esta regla, I'm sorry, go back to verse 15. verso 15. Neither Brit Milah, Ni la Brit Milá, circuncisión, circumcision, nor acrobustia, ni la acrobustia, incircuncisión, meaning uncircumcision, incircuncisión, or the 10 tribes who were circumcised, o las 10 tribus que estaban circuncidadas, tossed away the covenant pero que echaron fuera su convenio and became Gentiles. y se convirtieron en gentiles. Let me help you. Déjenme I'm going to go ayudarles. deep now, all Voy right? a profundizar. So you're going to need to stay with me. Necesitan quedarse conmigo. Whenever the Brit Hadashah, the new covenant, Cada vez que el convenio renovado, Brit Hadashah, uses the term uncircumcised penis. usa la frase pene incircunciso. What does he mean? ¿Qué quiere eso decir? just said that. No puedo creer que acaba de decir eso. It uses the word, Usa la palabra the Greek word, griega aperitome, aperitome, the negation of peritome. la negación de peritome. Peritome circumcised, Peritome circuncidado, aperitome uncircumcised. aperitome incircunciso. But when Shaliach Shaul Pero cuando el apóstol Sholiach Shaul says the word or uses the word acrobustia, usa la palabra acrobustia, it is indicative of someone from the 10 tribes who were circumcised está indicando a una persona de las 10 tribus que estuvieron circuncidadas, but blew it all. pero que la Went into tiraron the a la world, went basura. into Vegas, the Vegas of the world, the flesh and the devil, and threw away his circumcision. Se fueron al mundo, se fueron a Vegas y tiraron su circuncisión para irse al mundo. A pagan who never knew Yahuwah Un pagano que nunca conoció a Yahuwah is called an aperitome. se conoce como un aperitome, But a 10 tribe Hebrew pero un hebreo de las 10 who tribus knew que Yahuwah sí conoció a Yahuwah, but never came back pero que nunca regresó until Mashiach found him hasta que Mashiach lo encontró, is called acrobustia. se conoce como acrobustia. And that's why Yahusha said in Matityahu, Matthew 15:24, Y es por eso que Yahusha dijo en Mateo 15:24, I have only come yo solo he venido for the lost sheep por las ovejas perdidas of the house of de Israel. la casa de Israel. Again, let me say that. Una vez más lo diré, I have only yo come solo vine for the acrobustia para la acrobustia, who went astray. quien se desvió. They had their circumcision, Tenían su circuncisión, but they gave it up. pero la soltaron, la dejaron. Sholiach Shaul says, but now as a disciple, Pero Sholiach Shaul dice, hoy como aprendice, it doesn't matter if you're no Jewish importa si eres judío or from the 10 tribes o si eres de las 10 who are tribus returning. que están regresando, Neither circumcision ni la circuncisión of background de trasfondo or race o de raza or culture o cultura has any strength to save and forgive and make you righteous. tiene fuerza para redimir, restaurar y hacerte tzadik, justo. But the only ones who can be saved Pero los únicos que pueden ser redimidos are those who allow Yahuwah son aquellos que le permiten to a make them a Yahuwah new creature, que los haga una criatura a nueva, renewed creation.
una creación We renovada. call that born again. Y a eso lo llamamos ser nacido de nuevo. If we allow him to circumcise our heart, Si le permitimos que circuncide nuestro corazón, we're born again, somos nacidos de and nuevo. we become a what? Y nos convertimos en A qué? new creation. En una nueva creación. Now watch this. Ve esto. Are you born again? Eres nacido de nuevo. Let me see your hand. Are you Déjame born ver tu again? mano. Eres nacido de nuevo. You're born again? Eres nacida de nuevo. So your background didn't stop you. Así que tu trasfondo, tu etnicidad no te impidió. But now let's see where the boat landed. Let's see where the plane landed. Pero vamos a ver dónde se aterrizó el avión, a dónde llegó el barco. All those who have landed in the love of and the forgiveness and the pardon of the Mashiach Yahusha. Todos aquellos que han llegado al amor, al perdón, a la plenitud de Yahusha el Mesías, As many as walk according to this halacha, todos los que caminen de acuerdo a esta halajá, este caminar, this way and this de understanding, esta manera, de este entendimiento, this mishpat of judgment. de este mishpat, juicio, Shalom be upon them, shalom sea sobre ellos, and mercy, rachamim. y compasión, ternura. What is the difference between mercy and favor? ¿Cuál es la diferencia entre la compasión y el favor? Favor is unmerited grace. El favor es la ternura inmerecida. Mercy, La compasión, rachamim, is the withholding of the due judgment. es el retener el juicio que es debido. Let me say that again. Lo diré de nuevo. Favor, El favor, grace, la ternura, is unmerited favor. gracia, es el favor inmerecido. Mercy La compasión, la is ternura, the withholding of the penalty. es retener la pena, el castigo. So all those who are new Así creatures que todas aquellas personas que son criaturas nuevas have drunk from both fountains. han bebido de ambos manantiales. Grace, La gracia, ternura, chen, Hein, verachamim. y la rajamim. What is the Arabic word for rachamim? ¿Cuál es la palabra árabe para rajamim? Rajam. Very good, racham. Rajam. That's good. You're doing good. You're getting better. Están It's the mejorando. same word in Hebrew. Es la misma palabra en el hebreo. I could listen to an Arabic speaker and I can Podría understand a lot of what he's saying. A un hablante de árabe y puedo comprender la mayoría de lo que está hablando. It just so happens that every third or fourth word is mot, Acontece que la mayoría de la tercera y cuarta palabra que dicen es mot, which is the cognate of the Hebrew word death. que es el Met, derivado mavet. de la palabra hebrea mabet, muerte. That's why I don't eat Mott's applesauce. Y es por eso que no I como, go White Lighthouse, baby. I don't eat Mott's applesauce. y es por eso que no You don't want to be eating that applesauce because you might la you might salsa de plot. manzana de mot. Right where you Quizás te are. mueras. All right. So when you go shopping, Así que cuando vas de compras, stay out of that aisle. no compres de ese pasillo. Baruch Hashem Yahuwah. Okay, look at verse 16. Veamos el verso 16. And rachamim Y Rajamim on the true Israel sobre el real Israel of the Father. del Elohim, de So Yahuwah, de la anybody who loves Así que Yahusha cualquier persona que ama a Yahusha, that has received chen v'rachamim que ha recibido Hein y Rajamim, is Israel. es Israel. I didn't say it. Yo no lo dije. Darling, I'm not bringing you here to make you Jewish. I'm not bringing you here to make you like me. Chas v'chalil, you don't want to be like me because then you're going to have arthritis. Querida, yo no te traje aquí para que vengas aquí a convertirte en judío. No, no lo quiera Yahuwah. Yo no quiero hacerte como yo. No quiero que tú tengas artritis. The so-called apostle to the Gentiles, El tal llamado apóstol a los gentiles, who was really a sholiach to the Akrobustia. que realmente era un sholiach, un apóstol a los de la acrobustia, Now that you love Yahusha ya que amas a Yahusha and you're trusting him alone for your y forgiveness, estás confiando en él exclusivamente para tu perdón, he called you Israel. él te llamó Israel. Then he made the same declaration Luego declaró la misma cosa in Ephesians. en el libro de Efesios. Go to Ephesians. Vamos a I Efesios. touched on this before, but I'm getting way off base for you because I love you. De esto hablé I'm willing to get anteriormente. off first base for you. Normally, I would be on first base, but I'm Usualmente, getting off first base because I think I need to. usualmente no me desviaría tanto, pero lo estoy haciendo porque los amo y siento que lo necesito hacer para repetirles esto. Ephesia, Efesios, Efsia, chapter 2, capítulo 2, Ephesians 2, verso verse 11. 11. Let's read. Leamos. Therefore, remember Por lo tanto, acuérdense that in the past times you were like the nations, pagans, Gentiles, de que en otro tiempo aperetome. You were not akrobustia, you were aperetome. You were real pagans
and good at it. Acuérdense de que ustedes eran aperitome, eran gentiles, eran extraños y eran excelentes en ser extraños. You were pagans in the flesh. Eran paganos en la carne And they used to make fun of you. y antes se burlaban de ustedes. The Israelites called you the uncircumcised. Los israelitas los llamaban los incircuncisos. You were ridiculed by the Hebrews, Eran burlados por los hebreos, by those called Brit Milah, por los que se conocen como Brit Milá, la circuncisión, by those called circumcised, los que se conocen como los circuncidados, made in the flesh with human hands. hecha con mano en la carne. So before you were saved and redeemed and received chen verachamim, Así que antes de ser redimidos, rescatados y recibir la gen, el favor y rajamim, you were compasión, you were a big fat or a big skinny nobody. eras un grande o un pequeño nadie. You were nobody. No eras nadie. You were a bona fide pagan. Eras un pagano del But todo. why are we here Pero ¿por qué estamos aquí? on Aviv 1? Aquí en Aviv 1, Why are we here? porque hemos llegado aquí. This should be the reason. Esta debería de ser la razón. Verse number Verso número 12. 12. In the past, when you were En el aparatome, pasado, cuando ustedes eran aperitome, uncircumcised by human hands, incircuncisos por las manos humanas, it is because it is because not of your nationality. no es por causa de su nacionalidad. Verse 12, Verso 12. Ephesians 2:12, Efesios 2:12. because you were without Mashiach. Pero es porque no tenían a Mashiach. What does Mashiach mean? ¿Qué quiere decir The Mashiach? anointed one to forgive, El the ungido. chosen one to forgive, El the ungido. powerful one to remove sin. Anointed means empowered and endued, endowment. Mashiach quiere decir el ungido, el que a quien se le dio el poder, a quien se le concedió perdonar. The Mashiach, El Mashiach, the one with the endowment to remove the stain of guilt, el que tiene el poder de quitar la mancha de la culpabilidad. is the anointed one. Él es el ungido, Mashiach. And now through the anointed one, Y a través del Mashiach, el ungido, you were excluded ustedes estuvieron excluidos without him. sin él. Look at verse 12. Ven el verso 12. Without the anointed one, Sin el ungido, you were excluded. estaban excluidos. You were unidentified flying objects. Eran objetos voladores He no couldn't identify you as identificados. his. Él no los podía identificar como de él. You didn't walk like him. You didn't talk like him. You had your own religion, or you had grandpa's religion, and you never bothered investigating if it was right. No caminaban como él, no hablaban con él, tenían la religión de su bisabuelo y nunca confirmaron si era la religión correcta. You were aliens, Eran extranjeros, extraños. which means ¿Qué quiere decir? didn't mean you lived on Pluto. No quiere decir que vivían en el planeta Pluto. It means you were alienated Quiere decir que eran extranjeros, from being wealthy alejados de ser ricos spiritually. espiritualmente, Commonwealth. de la You didn't mancomunidad, have the commonwealth de la ciudadanía, no la tenían, of Israel. la ciudadanía de Israel. So this is not your new year. Así que este no es tu año nuevo. Before you were saved, Antes de tú ser before you were recibido, pardoned, antes de que fueras perdonado, before you became a disciple, antes de que te convirtieras en un aprendiz. today is not your new year. Hoy Go no back es- to January 1st. Hoy no es tu año nuevo. Vete, In the regresa dead of winter. al 1 de enero. The pagans start their year in the dead of winter, En lo muerto del invierno. Los paganos comienzan su invierno en lo muerto del invierno. when everything is dead. Cuando todo está muerto. Try eating olives. Intenta comerte unas olivas. Try eating figs. Intenta comer unos Try higos. eating cucumbers Intenta comer unos pepinos in January. en enero. Unless, of course, you call Monsanto. Solo que por favor le llames a Monsanto They have all those things y ellos tienen todas esas cosas for you. para ti. GMO. GMO. And it's the same in the spirit. Modificados genéticamente. All y these denominations, en el espíritu, todas estas denominaciones, we call them little nations. las llamamos pequeñas naciones. People think that denominaciones. sometimes my preaching is negative. La gente piensa que a veces mi predicar es negativo. It's not negative. No es negativo, It's truthful. es la realidad. YHUH said in his farewell address to the temple, Yahushua le dijo en su despedida al templo, his State of the Union, su declaración del Estado de la Unión, Pharisees, fariseos, scribes, escribas, hypocrites, hipócritas, vipers, víboras, all of you, todos ustedes, snakes. víboras, serpientes.
That's not the way Jesus is supposed to behave. Así no está supuesto a comportarse Calling Jesús, human beings that he created llamándole a los seres humanos que él creó snakes, serpientes. because you don't know the heart Es que no conoces el corazón of what he was doing. de lo que él estaba haciendo. So people judge with eyes and ears. La gente juzga con ojos y oídos. Isaiah chapter 11 says Yahusha judges with the Ruach. Isaías capítulo 11 dice que Yahushua juzga con la ruach. So look who we were. Así que miren quiénes éramos. We were estranged Éramos aliens extranjeros from the commonwealth de la mancomunidad, de la ciudadanía of Israel. de Israel. We were Gerim, Éramos gerim, strangers ajenos from the covenants of promise. de los convenios de la promesa. They weren't for us. No eran para nosotros. This New Year's Day and Passover that's coming up, Este año nuevo, este yom de año nuevo y it esta didn't belong to Pascua us. que están por venir no nos That's not pertenecían. negative, that's true. Eso no es negativo, eso es cierto. Listen to me, look at me, do something. Escúchenme, óiganme, I hagan was algo. born in a Jewish Yo background, nací con un historial judío and I did Passover every y year yo celebraba la Pascua cada año because I was Jewish, porque era judío, but it didn't belong to me. pero no me pertenecía. I was an alien. Yo era un ajeno, I was a stranger yo era un extranjero because I rejected the Messiah, porque yo rechazaba el and my Mashiach parents withheld the y Messiah mis papás retuvieron al Mesías from me de mí in my upbringing. en mi crianza. So was I there at Passover Así que estaba yo ahí en la Pascua as an alien? como un extranjero. And that's why YHUH doesn't let the Jewish people who don't know, a lot of them who don't know Yahusha, Y es por eso que Yahuwah no permite que mucha de la gente judía que no conoce a Yahushua to eat lamb. coma el cordero. When we were in Judaism, what did we eat? Cuando estábamos en el judaísmo, ¿qué comíamos? Pollo, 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 chicken, pollo. chicken. Because they, YHUH forbid, he gave them a delusion, Porque Yahuwah lo prohibió, les dio una delusión, lest they partake of the lamb solo para que no participaran del cordero as an alien. como extranjeros. And that's who we were. Y esos son quienes éramos. That's who we were. Esos éramos. That's the bad news. Esas son las malas noticias. We had no hope, No teníamos esperanza. no covenants of No promise. teníamos convenios de promesa. We had no Elohim in the Olam Hazeh. No teníamos Elohim en el mundo que hoy existe. We were enemies and strangers from our Creator. Éramos enemigos y extraños de nuestro Creador. Verse 13. Verso 13. One of the most blessed words in Scripture. Una de las palabras más baruch, más benditas de la Escritura. But now, Pero ya, when? ¿cuándo? Now. Hoy. Not No then. en ese You were entonces. strangers. Eran extranjeros. You were aliens. Eran ajenos. You didn't dare show up on the true New Year because this New Year wasn't for you. No se atrevían a presentarse para el año nuevo porque este año nuevo no era para ustedes. You were aparatome Eran aperitome in your heart. en sus corazones. Or maybe you were from the 10 tribes, but you were acrobusia. You walked away and became like the Gentiles. O quizás sí eran de las 10 tribus, pero eran la acrobustia porque abandonaron su circuncisión, abandonaron a la nación de Israel. Now watch this. Pero vean esto. But today, Pero hoy, right now, en este as momento, we gather on Aviv 1, al reunirnos aquí en Aviv 1, in the Messiah Yahusha, en el Mesías Yahushua, which means Yah que saves, quiere decir Yahuwah rescata, in the anointed one that saves on behalf of the Father, Yah, en el, Yahusha, Yah who saves. en el ungido que rescata en nombre y a causa de Yahuwah, Yahuwah quien rescata. You who are far away, Ustedes que eran lejanos, que estaban en lo lejos, take your finger, toma tu dedo, go back to verse 12. regrésate al verso 12. Far away from what? ¿Lejanos de qué? The common richness De la riqueza común, of an Israelite lifestyle. de una manera de vivir You were israelita. far away. Estaban ustedes lejanos, You were alien eran extranjeros from the commonwealth de la mancomunidad of Israel. de Israel. You were far off. Estaban lejanos, But through the good news, pero a través de las alegres nuevas, the end of Ephesians 2:13, el final de Efesios 2:13, by the precious dam of Mashiach, a través de la sangre preciosa de the Mashiach, precious blood of atonement. la sangre preciosa de la expiación, Verse 14, verso 14, you have shalom. tienen shalom. And we are both, Y los dos, Jew and non-Jew, judíos y los no judíos, echad. somos ejad, We are one. somos uno.
Israel. Un Israel. We are one Israel. Somos un Israel. Today is your new year. Hoy es tu año nuevo. It is also mine. Igual es el mío. We are now one. Ya somos uno. This day, this New Year's Day had no significance for you in the past. Este Yom de año nuevo para ti en el pasado no tenía ningún significado. But today it is a manifest token Pero hoy es una prueba manifiesta that you are part of the Israel of de YHUH. que tú eres parte del Israel de YHUH. And as many as walk according to this renewed Y understanding, todos los que caminan en este entendimiento renovado, peace upon them, shalom sobre ellos. the Israel of YHUH. El Israel de You got YHUH. a peace today, man, Tienes una tranquilidad hoy that no man can give you. que ningún hombre te puede dar. You know you're an Tú Israelite sabes que eres un israelita. because of what you're hungering and Por thirsting a for. causa de lo que estás anhelando en hambre y sed. Most of you would be working on La this day. mayoría de ustedes hoy estuvieran trabajando. Others would be in school. Otros estarían en la escuela. What brings us to this day? ¿Qué nos trae a este Yom? Recognizing that Exodus 12:2 applies to us El reconocer que Éxodo 12:1 se aplica a and is nosotros true. y que es cierto. Go back to Exodus Regrésate a Éxodo 12:2. 12:2. We are the you Nosotros somos los ustedes who were aliens. que estábamos extranjeros. And then the Father prophesied Y luego el this Abba lo profetizó esto. later on in this chapter. Después en este capítulo. Go to verse 47. Vamos al verso 47. Éxodo 12, So, 47. The Father goes from New Year's Day, Así que el Abba va del Yom, día del año nuevo, today, a hoy. right into the 14 days later, the Y Passover. 14 días inmediatamente se refiere a los 14 yamim después, que es la Pascua. When is 14 days from today? ¿Cuándo son 14 días después de hoy? The 14th day of Aviv. Es el Yom 14 de Aviv. Let's do a little math. Hagamos un poquito de That's a matemáticas. Tuesday. Eso es un martes. Today's what? Hoy es Wednesday? miércoles. Tuesday. Es un martes. Very simple. Es muy The simple. Hebrew calendar is very simple. El calendario hebreo es muy simple. Now look at verse 47. Veamos el verso 47. All the congregation of Israel Toda la congregación de Israel shall guard it. lo hará. Verse 45. Verso 45. A foreigner Un extranjero or a hired slave o un jornalero shall not eat the no Passover. comerá de la Pascua. No foreigner, Ningún extranjero, no aliens ningún extranjero can eat the Passover. puede comer de la Pascua. Only the congregation Solo la congregación of Israel de Israel can eat it puede comer de ella and guard it. y guardarla. Verse 48. Verso 48. When someone coming out of a religious system Cuando alguien está yéndose de un sistema religioso desires to stay with you, y anhela quedarse contigo, in other morar words, contigo. he sees this is where the Father wants En me. otras palabras, él ve que aquí es donde el Abba lo quiere. This is where I need to be. Aquí es donde yo necesito estar. When a stranger or an alien Cuando un extranjero, un fuereño, comes to faith in Yahusha viene a la fe en Yahushua and then desires to stay. y luego anhela quedarse. See, this doesn't apply to someone checking it out. Ven, esto no aplica a alguien que solamente está investigando a ver si le gusta. But if a foreigner stays in the teachings of Pero Israel, si un extranjero se mantiene y se queda en las enseñanzas de Israel, which are created and delivered by the que Messiah son creadas y entregadas por el Mesías to his people, a su pueblo, here's what he must do. esto es lo que esa persona tiene que hacer. If he desires to guard the Pesach, Si él anhela celebrar y guardar la Pascua, Passover, la Pesaj, all his males must perform todos sus varones tienen que Brit Milah, hacerse circuncisión, physical circumcision, la Brit Milá física, and then let them come y near luego que se acerquen and guard it. y que la coman, la And he will celebren. become equal Y esa persona será igual to one who was born in the land of Israel. a uno que haya nacido en la tierra de Israel, Because no uncircumcised person porque ningún incircunciso who is not Israel que no sea Israel shall eat the Passover. comerá de la Pascua. So how does someone eat the Passover? Entonces, ¿cómo es que alguien se puede comer la Pascua? By becoming Israel. Al hacerse Israel. How does one become Israel? ¿Cómo se hace uno Israel? Through the Messiah. A través del Mesías. And then Y luego you must decide to stay here, tienes que decidir quedarte, which is why over the years razón por la cual a través de los años we used to make this mistake.
Antes cometíamos este People error. would knock on the door La gente tocaba and say, Rabbi, diciendo, Rabino, here's my $40. aquí están mis $40. I want to celebrate Passover. Quiero celebrar la Pascua. See, I reduced the price to 25 for you guys. Ven, les reduje el precio I love a you. 25 a ustedes porque Never los forget amo. that. No se olviden. So I said, no, I can't. We're full. Así que les dije, no podemos. Ya está llena la casa. We got 100 people in the Moed home in Miami. I can't put more than 100. 100 personas aquí. No podemos agregar a más. I said, Rabbi, come on. I drove a long way. And Ándele, me and Rabino. my wife are from Michigan. I'll give you $100. I'll give you $200. Manejé desde lejos. Vine desde el estado de Michigan con mi esposa y manejé todo ese camino. Le doy $200. Le doy 100. I said, how much for that? ¿Cuánto? ¿Cuánto dijo? Do you have any gold on you? ¿Tiene algo de oro ahí? How about Bitcoins? ¿Qué tal Bitcoins? What was that? I'm kind of lying because in those years there was no Bitcoin. No había Bitcoins en ese momento. She said, Rabbi, 300. Just 300, let me and my wife and my baby. Solo I have a déjeme new a mí, baby. a mi esposa y a mi bebito. $300. $300. And honestly, Y sinceramente, we couldn't do it. no lo podíamos hacer. Not because we couldn't use the $300. No porque no podíamos usar los $300. They were aliens. Es que eran extranjeros. According to Torah, De acuerdo a Torah, I learned aprendí that someone who is part of our community, que alguien que forma parte de Or nuestra wants to comunidad, be. o que quiere formar No parte, problem. no hay problema. it says right here, Dice aquí, if they desire to keep Pesach, si anhelan guardar la Pascua, let them be circumcised que sean circuncidados and let them sojourn. y que permanezcan, What does it mean to que sojourn? moren. ¿Qué quiere decir morar? Hang out. Que pasen ahí tiempo. You with me? ¿Están conmigo? Amos came, I'm going to pick on Amos a little bit. Voy a hablar un poquito He de came on Amos. Purim, was it 3 years ago? Él vino a 3 Purim years hace ago? unos 3 años atrás And he just hung out. y aquí se quedó. There's no membership, no cufflinks are in No the hay mail. membresía, no tienes que hacer nada exclusivo. We're not going to get his family a bottle of Chanel 5. No le vamos a dar a su familia una botella de Chanel No. 5. Número 5. So how did he become Israel? ¿Cómo se hizo He Israel? read the scriptures Leyó las and he escrituras said, I better start hanging out. y dijo, más vale que pase aquí tiempo. I'm going to sojourn here. Voy aquí a morar. I'm going to come for Purim and I'm not going to leave. Voy a venir para Purim y ya no me voy a ir. So of course he's ready to eat the Passover. Así que por supuesto ya está listo para comer la Pascua. So the way I see it, Así que la manera en que yo lo veo, verse 1 el verso 1 is a es test una prueba. if we're ready. Si estamos listos. Now, it says that this is New Year's Day. Dice que este es el Yom del Año Nuevo. For who? ¿Para quién? For you. Para ti, para ustedes. Go back to verse 2. Regresemos al verso 2. Is anyone enjoying? Éxodo 12:2. I said, is anyone enjoying? ¿Están disfrutando? That's better. Shemot 12:2. Shemot, Éxodo 12:2. This Chodesh is the Rosh Chodesh. Este mes, Jodesh, es Rosh Chodesh. The first or the head El primero o la cabeza, of the principio whole 12 months. de los 12 meses enteros. One for each tribe. Uno para cada tribu. 12 main constellations. 12 constelaciones One for principales. each tribe. Una para cada Oh tribu. man, I don't know about this Jewish stuff. Oh, I don't know if I can handle it anymore. Ay, hombre, yo no sé si puedo aguantar toda esta cosa judía. Well, let me help you. Pues déjeme ayudarle. The heavens Los Shamaim are designed están diseñados according to Israel. de acuerdo a Israel. 12 major constellations. 12 constelaciones principales. If you want to understand creation, Si quieres comprender la creación, you have to understand Israel. tienes que comprender a Israel. That's how you'll understand. Así es como comprenderás. Mm-mm-mm. Mm-mm-mm. Or we can go deep now, but I'm not going to. Podemos profundizar, pero no lo vamos a hacer. So for you, Así que para ti it's the first month. es el primer mes. For my Para family, mi familia it's not the first month. no es el primer mes. They may be saved. Quizás sean redimidos. They may be born again. Quizás sean nacidos de nuevo. They may love Yahusha or Jesus more than me. Quizás amen a Yahusha o a Jesús más que yo. I'm not condemning them, No los estoy condenando. lest you accuse me of preaching negative. Para que no me acusen de yo predicar negativamente. But they're not ready Pero ellos no están listos to stay. para quedarse, See, sojourn. para morar. When they are ready to Cuando stay, ya estén listos para morar, they are Israel. ya son Israel. They are Israel. Papá, Go with me, please,
Vayan conmigo, por favor. Well, what happens if I get offended? Stay. ¿Qué tal si me ofendo? Well, what happens if they don't say hello to me? ¿Qué tal si no Stay. me dicen shalom? What happens if I found out Quédate. they said something about me behind my back? ¿Qué tal si Stay descubro que dijeron and get it algo straightened out. detrás de mis espaldas? Quédate y luego endereza las cosas. That's where the second commandment practice comes in. Es ahí donde I can get along great with my computer. Es ahí How donde do you get along with your computer? Pretty good, right? Es ahí donde entra la It works, práctica. it works, it works. Es ahí donde And what happens when your entra. computer doesn't work? You call the Chinese and they come in and they fix it. How come all the computer repair people are Chinese? Oh, I'm sorry. I shouldn't be stereotyping like that. I got to find me a Jewish computer specialist. Don't try to translate that. I'm way off base here. I'm way off base. Where was me? China. I mean, people, they entertain me La gente me entretiene on the internet, and we have tons of disciples. en el internet y tenemos un montón de aprendices. I've never met somebody that got into an argument with a chocolate sundae. Pero yo nunca me he visto a una persona que haya discutido con un helado de chocolate. I've never seen anybody that got into a fight with a chocolate eclair from Dunkin' Donuts. Nunca he visto a nadie discutir con un chocolatito de Dunkin' Donuts. If you look at me that way one more time, I'm walking out, I'm leaving, and I'm not coming back. Si I'm usted, me packing ve, my luggage. si usted me vuelve a ver de esa manera, ya me voy a ir, voy a empacar todas mis maletas y me We voy. get along great. Everybody talks love. Everybody talks love. Nobody knows how to love. Todos nos And the llevamos people that bien. talk about it the most do it the least. Todos hablamos bien, todo el mundo habla de amor y los que hablan más del amor lo hacen menos. What do I mean? ¿Qué quiero decir? True love, El real amor, practicing the second greatest el commandment, practicar el segundo de los mandamientos requires a partner requiere un amigo, una persona ahí al lado. and requires a partner that rubs you the wrong Y way. requiere una persona que te irrite, That you're not always happy with. que con la que no siempre estás contento. You can't practice love your neighbor as yourself if you're out of neighbors, No or if puedes, you've arranged your life so that it is void of neighbors. no puedes practicar el segundo mandamiento de amar A tu monitor is prójimo. not a neighbor. The Torah was not written for you and your monitor. I'm sorry, darling. No puedes practicar el repent. segundo de los mandamientos si no tienes un prójimo a quien amar y a quien perdonar. In order for I told you a million times, and I'm not saying it to send smoke up your chimney. I need this group because if I don't have a community, I am capable of doing anything, man. I'm capable of driving through for drugs. I'm capable of anything. Y yo se los he dicho ya 1,000,000 de veces. Yo necesito a este grupo que me mantenga dando cuentas porque yo soy capaz de cualquier cosa. Yo soy capaz de ir manejando en busca de drogas, a hacer cualquier locura. Yo puedo hacerlo todo. I need to be accountable. Necesito poder rendir cuentas. When I show up in this community 2, 3, 4, 5, 6 times a month, my life is accountable. I got nowhere to run. If I go on a 3-week vacation, you don't even have to call me. You know something's wrong, right? If I don't show up for 3 weeks, do you know something's wrong with me? Cuando yo no me presento a la comunidad 3, 4, 5, 6 veces al mes, And I mi with vida you. tiene que estar ordenada. Pero si me voy de vacaciones por 3 semanas y no los veo en todo ese tiempo, eso implica que hay algo mal, que algo está errado en mi vida. Igual, ustedes rinden cuentas a mí. So we need each other Así que nos necesitamos el uno al otro. on a regular basis A base regular, to practice para practicar the second greatest el commandment. segundo mandamiento de los mayores. And there'll be ups and downs. Y habrá subes y bajas. If you're going to be in our Si community, vas a estar en nuestra you're comunidad, going to be offended. vas a ser It may be ofendido. me, it may be Rivka, it may be you. Somebody's going to offend you. Quizás sea yo, quizás sea Rivka, quizás sea alguien más, alguien te va a ofender. It's not a matter of if, it's a matter of when. No es cuestión de si es, que es cuestión de cuándo. And that's how we grow. Y así es como crecemos. That's how we mature. Así es como maduramos. Being isolated, we will not be mature El estar aislados Or nunca vamos grow. a madurar ni a crecer. or learn to Ni overcome aprender, offenses. ni aprender a vencer las ofensas. We can collect data, Podremos colectar información, but this is practical, pero esto es práctico, overcoming. de vencer. Shemot 40. Shemot, Éxodo 40. So let me get this straight. Así que déjenme entender esto. This is the beginning of Este months es el principio de los meses for you. para ti.
And it says, in that month, Y dice, en ese mes you shall celebrate the Passover. celebrarán la Pascua. So when is the first month of the Así year? que ¿cuándo es el primer mes del año? The month of the what? ¿El mes de qué? The month of the El mes de Passover. la Pascua. Look at that. How do we know when the year ¿Cómo starts? sabemos cuándo inicia el año? How do we know when the year ¿Cómo starts? sabemos cuándo comienza el año? We just read that in Exodus Lo 12. acabamos de leer en Éxodo 12. This month is the head for you. Este mes es la cabeza para ustedes. Jump down with me quickly to verse 4. Vayan conmigo rápidamente al verso 4. It says, take a lamb. Chapter 12, verse 4. 12:4. Take a lamb. Dice, tómense un cordero, Slaughter it. mátenlo, Keep it to the 14th day guárdenlo hasta el Yom 14 of that first month. de ese primer mes. Kill it between the evenings. Tiene que ser Put the blood on the door. degollado entre las tardes. Pongan la sangre en los dinteles. Verse 13, when I see the blood on the door, Verso 13, cuando yo vea la sangre en los dinteles, the blood of atonement and la forgiveness sangre del perdón, de la and expiación, redemption, la redención, I will pass over yo you. pasaré por encima That's where de Passover ustedes. comes from. De ahí viene la Pascua. I will pass over you. Pasaré por encima de ustedes. So when is the first month? Así que ¿cuándo es el primer mes? The month of the Passover. El mes de la Pascua. Not January, not February. No es enero, no es febrero. Now, brother and sister, Y fraterno y fraterna. this is the word. Esta es la palabra. We follow the word. Y seguimos a la palabra. The month of the Passover El mes de la Pascua is the first month. es el primer mes. Not for the Jews, No para los judíos, for you pero para ustedes. and for me. Y para mí. Baruch Hashem, Baruch Hashem. Yahuwah. Yahuwah. Not just for the Jews. No solo para los judíos. And if the Jews don't know Yeshua, they're showing up as aliens Y anyway. si los judíos no conocen a YHUH, se están presentando como extranjeros de cualquier manera. Shemot chapter 40. Éxodo 40. There's like no way this is happening. There's no way. What? It's not happening. It's not- This is where I've gotten so far. Hasta aquí he llegado. No he avanzado en mis notas. This is not happening. Esto no Like, está dude, pasando. ain't happening. It's like one line for crying out. I thought I would help myself and put it on this paper. It's not helping. No me está ayudando Not a working. escribir estas notitas. Maybe I'll watch Conan O'Brien and maybe that'll get me distracted so I have nothing to put on the paper. Because this ain't working. Is Jay Leno still on the air? No. Oh, he's retired. Retired. He's making the Borscht Belt. He's taking a tour around the Borscht Belt. He's doing his shticklock with the cars. Is he an alien or an Israelite? He has a beard. Probably an alien. Alien. Shemot chapter 40, Shemot 40. verse 1. Aliano. No. Chapter 40, verse 1. Capítulo 40, verso 1. And Yahweh spoke to Moshe, Y saying, Yahuwah le habló a Moshe diciendo, I'm not coming back to that place. The dude is sarcastic. yo no voy a regresar a ese lugar, ese hombre es sarcástico. Oh, pardon me. Perdónenme. And Yahusha wasn't? Y Yahushua no lo era. It is easier for a camel to go through the eye of a needle. Es más fácil que un camello pase por el ojo de una aguja than for a rich man to get into the kingdom. que un rico entre al reino. That's pretty sarcastic. Eso es sarcástico. Maybe Yahusha had a New York sense of humor. Quizás Yahushua tenía un sentido del humor de Nueva York. Shemot, Shemot, Éxodo, chapter 40. capítulo 40. What else happened on this day? ¿Qué más pasó en este yom? And Yahweh spoke to Moshe again, saying, Y Yahuwah habló a Moshe diciendo de nuevo. Moshe means taken from the water. Moshe quiere decir tomado del agua. If there was ever a name, praise Si Yah. hubo un hombre, exaltado If you sea come here Yahweh. during the week without an appointment, Si vienen aquí durante la semana sin cita, you'll find me in the water. me encontrarán en el agua. If I'm not in the pool, I'm in the tub. Si no estoy en la piscina, estoy en la tina. Moshe means from the water was he taken. Moshe quiere decir que fue sacado del agua. Be careful what you name your children. Cuidado con lo que nombren a sus hijos. What's in the name? Everything. Que está en un nombre todo. Look at verse 2. Veamos el verso 2. On the first Yom En el primer yom, day
El primer día of the first month. del primer mes. Does the Father have January in mind? ¿Tiene a enero en mente? Is January the yearly month of the Passover and spring? ¿Es enero el mes I don't think so. anual de la Pascua y la primavera? No lo creo. And those of you who know our ministry, you know what January means. We don't Y want. I want to keep it clean today. We have youngins among us. Y aquellos de ustedes que conocen nuestro ministerio saben lo que quiere decir enero, y no lo vamos a decir porque tenemos a personas mozas aquí entre nosotros. Should I give them a hint? No. No, not necessary. Not necessary. No. Not right now. Janus. On the first day of the first month, En el primer yom del primer mes, you shall set up establecerán, levantarán the tabernacle of the tent el ojel, la casa, la tienda of the congregation. de la reunión, la casa de Yahweh. So on Aviv 1, Y en Aviv 1, and of course this is the next year, the first year in the desert. y por supuesto es el primer año en el desierto. So there was a full year Así que fue un año completo where there was no Ohel Moed. donde no había ojel moed. The tabernacle, La casa de Yahweh, la azúcar, new beginnings, nuevos a inicios, new start nuevos for comienzos born again people para un pueblo nacido de who were nuevo, redeemed from sin, que fueron redimidos del who pecado, were redeemed from que slavery, fueron redimidos de la esclavitud, who were redeemed from que bondage, fueron redimidos de la esclavitud. are about to meet the one that took them out. They're about to meet the one that delivered them. Están a punto de conocer a aquel quien los sacó, quien los rescató. And he said, I will start to meet with you on a daily Y basis dice, comenzaré a reunirme con ustedes a base cada año on New Year's Day. en el año nuevo. Build my home, Edifíquenme mi casa, set up my tent establezcan mi tienda on New Year's Day. en el yom del año nuevo. Look at verse 2. Vean el verso 2. What are you doing today? ¿Qué estás haciendo tú hoy? Baruch Hashem Yahuwah. What are you doing ¿Qué today? estás tú haciendo hoy? We're setting up a new tent, Estamos estableciendo una casa a nueva, new place, un lugar nuevo, a new lifestyle una nueva manera de where vivir, we're going to meet with our Elohim. donde nos vamos a encontrar con nuestro Elohim. A new start, Un nuevo comienzo, a fresh start. un comienzo fresco. The burnout, the anger, the unforgiveness of the past. This is an opportunity. Seize the hour, seize the moment, seize the day, seize the nanosecond. Un nuevo comienzo, a pesar del cansancio, a pesar del fastidio y el no perdonar. Agárrate de este momento, agárrate de este nuevo yom. Yahuwah meets with his people Yahweh se encuentra con su pueblo on the first New Year's Day en el primer yom del año nuevo, after they've been freed. después de que hayan sido rescatados. If you're here today Si tú te encuentras and you're aquí hoy celebrating New y Year, estás celebrando el año nuevo, it's a sign of freedom. es la señal de libertad. Freedom from what? ¿Libertad de qué? De la Religion, religión, custom, de las costumbres, culture de la cultura that is opposed to the que se Torah. opone a Torah. A lot of people say, I want to be led by his word, and then when the word shows them what to do, Mucha gente dice, yo quiero ser guiado por la palabra, y cuando la palabra les dice lo que tienen que hacer, I would, Yah's my witness. siendo Yahuwah mi If I testigo, knew the way to be saved and redeemed and forgiven was to be a Buddhist or an Anglican monk, I would join the Anglican church tomorrow. I got no problem for looking for the truth. I would do it. si yo supiera que el I'm ser, not dissing other religions. I don't put people religions down. I'm telling you that there is a way of escape. If you don't think you need to escape, you don't want to escape. si yo supiera, les digo de toda sinceridad y con todo el corazón, es que si yo supiera que el budismo o alguna otra religión fuera la real manera de ser rescatado, de escapar de la mentira y de escapar de la muerte, yo me haría un monje budista mañana. Yo me iría a la iglesia cualquiera que ofreciera eso. Yo no soy sarcástico y no soy hipócrita. Yo les quiero decir la emet. And we know that Y no me quiero the burlar de la Buddhists and religión the de otra Catholics persona. don't have the truth. Y sabemos que los budistas y los católicos no tienen Although la I'm sure there are emet. some Catholics who are saved. Y sabemos, tenemos la certeza que sí, quizás hay algunos católicos que sí han sido redimidos. Who am I to judge? ¿Quién soy yo para juzgar? Who am I to judge? ¿Quién soy yo The para system juzgar? is corrupt. El sistema está corrupto, But Yahweh may have his people, some of his people. pero there too. quizás Yahweh ahí tenga alguno de su pueblo. Verse 16. Verso, Join. están gozándose. Baruch Hashem Yahuwah. Baruch Hashem Yahuwah. Verse 16. Verso 16. So Éxodo 40, 16.
So Moshe did Así que Moshe hizo according to all Yahuwah had commanded. conforme a todo lo que Yahuwah le mandó. So he did. Así lo hizo. Look at verse 17. Vean el verso 17. Repeat. Repito, Repeat verse 1 and 2. repitiendo el verso 1 y 2. Pay attention. Pongan atención. We're coming in for a landing. Estamos a punto de aterrizar. It came to pass Aconteció in the first month, en el primer mes, on the first day en el primer yom, of the día first month, del primer mes, in the second year, en el segundo año, meaning the next year, hablando del año próximo, that the tabernacle was raised up. que fue erigido en la casa de Yahuwah, en la tienda de Yahuwah. Today we celebrate Hoy celebramos that our que bodies, nuestros cuerpos, our temples, nuestros templos are being raised up están siendo levantados as an Israelite, como israelita, to be an para Israelite, ser un israelita, to live like an para Israelite, vivir como un to be israelita, counted under as an Israelite. para ser contado como un israelita. Baruch Hashem, Baruch Hashem Yahuwah. Yahuwah. Exaltado sea el nombre de What does Yahuwah. Golgotha mean? ¿Qué quiere decir Gólgota? Oh, that's the place Oh, ese es el lugar where Christ was crucified. en donde fue crucificado Cristo, The place of the skull. el lugar de la calavera. Yes and no. Sí y no. Golgotha, Gólgota, pay attention, pongan atención, can be puede ser the head. la cabeza, Rosh. la cima de la cabeza, We're talking Rosh, about Rosh. hablando de Rosh, The cabeza. But in Hebrew, Pero en el hebreo, Golgotha does not mean skull, Gólgota no quiere decir calavera, although it is a head. aunque sí es la cabeza. Are you ready? ¿Están listos? Some of you are going to miss this. Algunos de ustedes no van a entender, se van a perder It's not esto. my fault. Y no es mi culpa. Golgotha Gólgota means quiere decir the place el lugar where every head en donde toda cabeza shows up se presenta to be counted. a ser contada. Baruch Hashem Yahuwah. Golgotha Gólgota is the place of the es el skull. lugar de la calavera. That's Yahusha, Yahusha, where he died, donde murió, where he was the Passover lamb, donde fue el Cordero Pascual, when he died on the 14th of the lunar en donde calendar, murió en el 14 del calendario lunar, and the 15th of the solar, en el 15 del solar, to get saved and redeemed and become part of the commonwealth of para Israel. ser redimido y ser rescatado y formar parte de la mancomunidad de Israel. You've got to show Tú up te tienes que presentar to be counted. para ser contado. The Hebrew word La Golgotha palabra hebrea is the Gólgota place where every head is es counted. el lugar donde toda cabeza es contada. Baruch Hashem And who Yahuwah. is the head? ¿Y quién es la cabeza? Yahusha. Yahusha. You got to bring your head. Tienes que traer tu into his cabeza head. a la cabeza de él. And where is his ¿Y head? dónde está la cabeza de él? I always do those Yo things siempre hago esas cosas that please the que Father. le complacen a mi Abba. Pesach, Pascua, Tabernacles, las Sukkot, all the feasts. todas las I fiestas. come here every Yo Saturday vengo aquí cada for sábado the Shabbat. para el Shabbat. I always do the things that please the Yo Father. siempre hago las cosas que le alegran a mi Abba. That's what I'm encouraging everyone to do, Y eso es lo que les estoy animando a todos a hacer. to join us De unirse con nosotros and show up at y Golgotha. presentarse en Gólgota. Every time you come in those doors, Cada vez que ustedes entran por esas entradas, no matter how you feel, no importa cómo se sientan, you're coming to Golgotha están entrando a Gólgota. because Yeshua is the head, Y right? Yahusha es la cabeza, And you're ¿cierto? showing up to be Y counted. tú estás presentando tu cabeza para ser contada. Israel is counted Y Israel es contado at Golgotha, en Gólgota. and those who follow the head Y los que siguen a la cabeza and not their own way. y no su propio camino. Lean not to your own No se understanding. inclinen a su propio entendimiento. Trust in Yahuwah Confíen en with all Yahuwah your heart. con todo su Lean corazón not to your own y understanding. no se inclinen a su propio entendimiento. But in all your way, Pero in all your Pero en ways, todos sus I know I'm going caminos, to butcher this. en todas sus Acknowledge Yahuwah in all your ways, reconozcan a Yahuwah en todos sus caminos and He will direct your path. y él dirigirá tu paso. Now look at verse 17. Veamos el verso 17. On this day, Éxodo 40, turn to your 17. neighbor and say, this day. En este yom, voltea a tu prójimo y di, en este yom, Try that again. This day, dile, en este yom, en este día, the tabernacle was raised. la casa de Yahuwah fue levantada And we are His y tabernacle. nosotros somos su casa, su templo. He will raise us up Él nos levantará to be seated more and more things para ser
para ser posicionados a ver más y más cosas in heavenly places. en los lugares sublimes. Every time we obey him, Cada vez que le obedecemos, every time we obey his Torah, cada vez que obedecemos su Torah, just like when we're saved, we're seated in heavenly places. así como cuando somos redimidos, somos sentados en But lugares de when los we Shammai. present our heart and our head to be filled, Golgotha, Pero cuando presentamos nuestro corazón y nuestra cabeza para que sean llenos, Golgotha, he puts us, Él nos coloca, sees us nos pone, nos sienta in a heavenly understanding en un entendimiento de los Shammai, by raising our tabernacle. al levantar nuestra tienda, nuestro When you templo. walk out of here today, you will know for a fact that January 1st is not New Year, right? Cuando tú te vayas de aquí, Right? sabrás con toda certeza que el 1 de enero no es el año nuevo, ¿cierto? Does that mean you've joined my cult? ¿Quiere decir que ya te uniste a mi culto, a mi secta? Not at all. Para nada. What does that mean? ¿Qué quiere eso decir? That he's raised up your Quiere tabernacle decir que Él ha levantado tu templo, tu casa, to understand it. para el Because entendimiento, you're no longer an alien. porque ya no eres un extranjero. As we're teaching today, Al estar en nosotros enseñando hoy, your tabernacle tu suca, tu is casa, being raised up tu as is templo, mine. está siendo levantado así como el mío. Because Hebrews 4:12 says that the sword is a two-edged sword. The word of Yahuwah is a two-edged Porque sword. Hebreos 4:12 dice que la palabra de Yahuwah es una espada de dos filos. If you're sitting there, you're being encouraged. Si tú estás ahí sentado, estás siendo And as animado. I'm sitting here, Y al yo sentarme a aquí, double-edged sword esa espada de doble filo is shaving me me. está rasurando And a it's mí. saying, you're doing well. Y me está diciendo, estás haciendo todo. You're in the right place. Estás en el lugar correcto. Your tabernacle is being raised Tu up. templo está siendo levantado. Just because I'm behind this desk Solo porque yo esté detrás de este escritorio, doesn't mean I don't need my tabernacle no quiere decir que yo no esté en necesidad de que mi to templo be raised up. sea levantado. I'm human. I get Yo depressed. soy humano, yo me deprimo, I get afflicted. yo me aflijo, I get double-minded. yo me pongo con doble ánimo. I get resentful. Yo me- Even without an Enojo. interview with Baba Wawa. y- aún yo And when I necesito- get like that, I need that two-edged Gillette shaver. mi- known as the necesita word. babua. Y aún Why did I necesito come today? To get your $5 tithe? Think not. ser rasurado. I came to get a shave. ¿Para qué están ustedes aquí? ¿Para que yo obtenga su diezmo de $5? No, no lo piensen. Yo vine aquí para ser rasurado. And to have my tabernacle Y raised que up mi templo se ha levantado to prepare me to eat the lamb. para prepararme a comer el cordero. Because when is New Year's? Porque cuando es el año nuevo, The month of the mes de Passover la Pascua, is the new year. es el año nuevo. Look at verse 31 to 38. No, we'll Veamos. close because we're just too hungry. Del verso 30, 31 Arroz 38. con pollo. Somebody better have the beef for the arroz con pollo. I'm going to be very hungry. Who brought arroz con pollo? Okay, here's a litmus test of Sophia's salvation. Did you bring corned beef today? No, you lost your salvation. Bye. Oh, you brought corned beef? You were close to bringing corned beef. Okay. All right. Because I'll tell you, I'm bought and accounted for with that corned beef. Trust me. I am bought and accounted Vamos a for. leer del verso 31 al 38 y vamos a acabar, dice Jolia, porque ya tiene mucha hambre. All right, verse 31. Verso 31. Shemot 40, Shemot, Éxodo, capítulo 40, 31. verso 31. So the tabernacle was raised. Así que la casa de Yahuwah fue levantada, erguida. Oh, okay. What verse? 31. 31. Chapter 40, verse 31. Thank you. Verse Capítulo 40, verso 31. 31. And, De Éxodo. and Moshe and Aaron Y Moshe y Aarón and his y sons sus hijos got washed fueron lavados, in their hands and their feet. sus manos, sus pies. That reminds me of that. That reminds me dinner, of the last Passover Pesach. Ajá. when they were preparing to eat the lamb. Eso me recuerda de la última Pascua cuando se estaban preparando a comerla. Yahushua was raising up their tabernacle. Yahushua estaba levantando su And templo. Peter says, no, my Lord. Y Kefa dijo, no, No, señor my mío, Lord, you do not wash my feet. usted no me lave los pies. You are the king. Usted es el rey. What did Yahushua say? ¿Qué dijo Yahushua? Yo, bro, Yo, bro, if I don't wash your feet, si no you me ain't lavo getting los in. pies, tú no vas a entrar. Your tabernacle is going to be a flat pancake. Tu suca va a ser un panqueque
Plano. And then the light bulb went off. The light bulb went off, and Kiefer said, "Oh, I got it. Wash my hands and wash everything." Y luego que se le encendió el foco a Kefa y dijo, ya entendí, láveme los pies, las manos, todo el cuerpo. Verse 32. Verso 32. And on the New Year's Day, Y en el stay with me now. Y en el yom de Año Nuevo, On New Year's Day, en el yom del Año Nuevo, Exodus 40:32, Éxodo 40:32, they went into the tent entraron a la azúcar, al ohel, as soon as it was built, tan pronto como fue construido, and they came near to the altar, y se acercaron al altar, and every Israelite y todo israelita washed in the basin fue lavado en la tina in the outer court. que estaba en el exterior. Wow. Verse 33. Verso 33. He raised up the court Y levantó el atrio, erigió el atrio all around the tabernacle. alrededor de la casa de YHUH. He set up the altar and the hanging of the court gate. Estableció el altar y puso la cortina a la entrada del atrio. Moshe finished the work Y Moshe acabó la obra for Israel para Israel, to have a new beginning. para que tuvieran un nuevo comienzo. Let today Que hoy be a new sea un beginning. nuevo comienzo. That you will hear from Que Yahushua tú oirás de and Yahusha follow him y lo seguirás a él every day todo yom for the rest of the year por el resto del año and follow him. y seguirlo a él. Because your tabernacle Porque tu suca, tu is casa, being raised up. está siendo levantada. Watch this. Vean esto. As soon as New Year's Day had finished, Tan pronto como el yom del año nuevo había concluido, the work was finished. la obra se había concluido. Golgotha, every head that Golgotha. showed up in that tabernacle, Toda cabeza que se presentó a esa casa, a ese templo, in the outer court, en el atrio to exterior, be washed, para ser lavado in the basin, en la tina and to offer a daily y sacrifice de ofrecer una ofrenda cada on the yom brazen altar, sobre el altar de bronce and abiding y de permanecer, morar was Israel. con Israel. The New Year's Day El yom del año nuevo was the finished work fue la obra completa to a lifetime of being Israel. a una vida entera de ser Israel. Are you with me? ¿Están conmigo? What will this day be? ¿Qué será este yom? Time will tell. El tiempo lo dirá. It could be a finished work Podría ser una obra finalizada for you to abide with us para que tú permanezcas con nosotros and to meet with Yahuwah, y para encontrarte con Yahuwah. not just here, No solamente aquí, but every day of the year. pero todo yom del año. Watch this. Vean esto. Verse Verso 34. 34. Then a cloud covered the tent, Entonces una nube cubrió la azúcar and the beauty, the tiferet, y la preciosura. filled the tabernacle. Tiferet llenó la casa. Watch what happened on this day. Vean lo que pasó en este yom. Watch what happened on this day. Vean lo que pasó en este yom. We'll be done in 2 minutes. Watch what happened on this day. Acabaremos en 2 minutos. Miren lo que aconteció en este The yom. cloud covered, La nube cubrió, his glory covered su tiferet cubrió the tent, la azúcar, la tienda. but his beauty Pero su preciosura filled the tent. llenó la tienda. Baruch Hashem Yahuwah. His glory Su tiferet covered the tent, cubrió la tienda, la azúcar. but the beauty of his Pero la holiness preciosura de su apartación filled the tent. llenó la azúcar. And anybody who entered on the other 363 Y days cualquier otra persona que entró en los otros 363 would días have both the cloud tendría ambos la nube and the y beauty. la preciosura. That's what he's offering us today. Y esto es lo que él hoy nos está That this year ofreciendo. we would be more committed, our tabernacle would be raised up, we'd be planted in the place Yahuwah put us, and we will experience the glory and the beauty of his holiness. Que este yom sea- Come on, somebody. que este yom y en We're not este done. año 1 minute. que en este yom y en este año Bueno. estemos más comprometidos, estemos más conectados, que nos reunamos con más gozo, con más entusiasmo, más alegría y conectados más a su voluntad. And watch this. Y vean esto, Verse 36. verso 36. And when the cloud was taken up Y cuando la nube se alzaba from the tabernacle, de encima de la casa, the children of Israel moved on los Benay Israel avanzaban, se movían in their journey en todas sus for jornadas 40 years. por 40 años. When the cloud moved, Cuando la nube se movía, that's guidance esa es la guianza of the Ruach de la Ruach
Not for the Egyptians they left no behind. para los egipcios que dejaron Not for the atrás, Canaanites and the Perizzites and the short-two-tights that awaited them ahead in the land of Canaan. no para los egipcios, no para los cananeos, no para los periseos el resto del montón de gente que les esperaba ahí en Canaán. But that cloud would move and lead them out of danger and into provision. Pero que esa nube los llevaría For fuera del 40 peligro, years. y los metía al lugar de ayuda, de provisión por They're 40 closed. The años. Ruach says closed. And they wound up in the promised land. Y acabaron en la tierra prometida. The cloud that they met on New Year's Day La nube que ellos conocieron en el Yom del Año Nuevo never left them or forsook them. nunca los abandonó. Hebrews 13:8, Hebreos Malachi 13:8, 3:6, Malaquías 3:6. Aleluya. until it entered them Hasta que los metió into the promised land. a la Eretz prometida. And so it is with us. Y así es con As nosotros. Ben says all the time, Como dijo Benjamín, when the smoke clears, cuando se esclarezca el humo, we'll be in the promised land. estaremos en la Eretz prometida. But it starts Pero comienza on New Year's Day. en el Yom del Año Nuevo. Baruch Hashem. Baruch Hashem Yahuwah. We love you. Eh, We pray it's been a blessing. oramos que haya sido una braca. I want to call you up, please. Rivka has asked for not today, so you can come up quickly. We'll blow the shofar, and we are done. Everyone standing, please. Y todos de pie, por favor. Everyone standing. Todo el mundo de pie, por favor. Page 25 Página 25 in your Sidurim, en su Sidurim. as we call the tribes of Al Israel llamar a las tribus de Israel back to the glory de nuevo a la preciosura, a la tiferet and to the beauty. y a la presencia, Asking Yahuwah that he would raise up the tabernacle pidiéndole a Yahuwah que levante el azúcar of the remnant of Israel. del remanente de Israel. Hashem Yahushua HaMashiach. En el nombre de Yahushua nuestro Mashiach. Amen. Amen. Page 25 Página 25 in your Sidurim. en su Sidurim. ¿24 you mean? Okay? Where? Yes. We'll start with the middle of 24. The Birchat HaShofar. Comenzando con la mitad de la página 24, middle of page 24, Birkat HaShofar, the blessing upon the hearing of the shofar of the new Chodesh, new month and new year. Baruch atah Yahuwah, Eloheinu melech haolam, asher kideshanu b'mitzvotav, vetzivanu lishmoa kol hashofar, b'shem Yahushua HaMashiach. Amen. Blessed are you, Yahuwah, our Elohim, King of the universe, who has set us apart by your commandments and has called us to hear the voice of the shofar on this new Chodesh, Rosh Chodesh. In the name of Yahushua HaMashiach. Amen. Amen. All the callings? Okay. Facing Yerushalayim. Yendo hacia Yerushalayim. Calling Yehuda and Joseph, Ephraim to Mashiach and Torah. Calling in the 12 tribes from the four corners of the earth. Llamando a Yehuda y a Yosef, Ephraim, a Mashiach y a Torah. Llamando a las 12 tribus de las cuatro esquinas de la tierra. We call to the 12 tribes according to their camps to repent and to return to Mashiach and Torah. Llamamos a las 12 tribus de acuerdo a sus campamentos a que se arrepientan y regresen a Mashiach y a Torah. We turn to the Orient, East, and we call the tribes of Yehuda, Yisachar, and Zebulón. Volteamos al Oriente y llamamos a las tribus de Yehuda, Isaacar y Zebulón. Repent, arrepiéntete. Away, despierta. Return, regresa. Come forth. Camina hacia adelante. We turn to the north, volteamos hacia el norte. And we call to the tribes of Dan, Asher, and Naphtali. Y llamamos a las tribus de Dan, Asher y Naphtali.
Repent. Arrepiéntete. Awake. Despierta. Return. Regresa. Come forth. Camina hacia adelante. We turn to the west. Volteamos al occidente. And we call the tribes of Ephraim, Manasseh and Benjamin. Y llamamos a las tribus de Ephraim, Manasseh y Benjamín. Repent. Arrepiéntete. Awake. Despierta. Return. Regresa. Come forth. Camina hacia adelante. Volteamos al sur. And we call the tribes of Reuben. Llamamos a las tribus de Reuben, Shimeon and Gad. Gad. Repent. Arrepiéntete. Awake. Despierta. Return. Regresa. Come forth. Camina hacia adelante. Shemaim. We turn to the Shemaim, to the heavens, and call for our Adon, Master YHUH, to return to us quickly. The Ruach and the bride say, Bo YHUH, Tekiah Gedolah. May all Israel hear and respond to the call to return. Que todo Israel escuche y responda al llamado de regresar. In this, the first Aviv, en este el primero Aviv month, Baruch Hashem Yahuwah. We want to wish all our friends and mishpacha. Queremos Harush. What? It's the best. What? The first. What? The braca. We need it. Yivrechecha Yahuwah ve'yishmerecha ve'yavah panav elecha v'chunecha Yisa Yahuwah panav elecha ve'yasem lecha shalom b'shem Yahushua Mashiach Shalom. Amen. May YHUH bless you and keep you. Que YHUH te debraque y te guarde. May YHUH make his face shine upon you and be gracious to you. Que YHUH haga resplandecer su rostro sobre ti y te dé su favor. May YHUH lift up his countenance upon you and give you peace. Que YHUH levante su rostro sobre ti y te dé su shalom. In this brand new biblical year. En este nuevecito año escritural. In the name of Yahushua En Mashiach. el nombre de Yahushua nuestro Mashiach. Whom we declare to be the Prince of A Peace quien of the declaramos. next 12 months of our lives. Declaramos que es el príncipe de la shalom en los próximos 12 meses de nuestra vida. And we all said, Y todos dijimos, Amén. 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 Y amén. Baruch Hashem Yahuwah. Rosh Chodesh Sameach, Rosh Chodesh Sameach, Rosh Chodesh Sameach.
Chodesh Sameach. Shalom, shalom, Israel. Aviv Sameach, Israel. We love you. Choir. See us on Saturday for the next Shabbat service starting at 12 p.m. Nos vemos el próximo sábado a las 12 para el Shabbat. Llevaré que YHUH. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah, Adonai. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah, Adonai. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah.